Сахалартан көҥүл тустууга бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев сырдык аатын үйэтитии тэрээһинин иитинэн Олимпийскай эрэл училищетыгар Роман Дмитриев аатынан спортивнай килбиэн музейа арыллан үлэтин саҕалаабыта. Манна училище иитиллээччилэрин уонна выпускниктарын ситиһиилэрэ барыта кэпсэнэр. Музейга Ньургуяна Егорова бара сырытта. Кулун тутар алта күнүгэр Роман Дмитриев төрөөбүт күнүн уонна норуоттар иккардыларынааҕы турнир саҕаланыан эрэ иннинэ музей үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыбыта. Манна сүрүннээн олимпийскай чемпион Роман Дмитриев олоҕо спортивнай үйэтэ сырдатыллар. 1963 сыллаахха Роман Дмитриев Эдьигээҥҥэ оскуола оҕолоругар призер буолуоҕуттан 1981 сыллаахха Европа түһүлгэтинэн бэйэтин спортивнай олоҕун түмүктүөр дылы туох баар ситиһиитэ, кыайыыта-хотуута барыта субу музейга кэпсэнэр. Олортон биирдэстэринэн бу 1973 сыллаахха Тегераҥҥа аан дойду чемпионатыгар кыайбыт диплома эмиэ баар. Музей училище преподавателэ аан дойду кылаастаах судьуйа Николай Константинов 90 сыллартан мунньубут материалларыгар олоҕуран тэрийдэ. Экспонаттар быыстарыгар Роман Дмитриев 68 сылтан саҕалаан дипломнара көрдөрүүгэ турдулар. Материалын онтон-мантан көрдөөн, дьон көмөлөһөн миэхэ онно көмө ама буолаллар. Ол курдук дьэ төрөөбүт сириттэн саҕалаан Эдьигээн быыбарка диэн кыра учаастакка төрөөн, төрөөн бэстээх тиги үөрэнэн онтон барбытын дьэ бу барытын хомуйдум. Кинигэттэн арааһынай брошюралар бэйэбитигэр видеоролик таһаардыбыт. Онон материалбыт син элбээтэ. Бииртэн биир материал мунньуллан, Герман Контоев аан дойду чемпиона буолбут Кура, Георгий Балакшин боруонса мэтээлэ, аан дойду кубогар бастыҥ бөҕөһүнэн ааттаммыт Виктор Лебедев кубога, онтон да атын экспонаттар турдулар. Биһиги уста сылдьар кэммитигэр училищеттан аан дойду түһүлгэтигэр бастакынан мэтээл аҕалбыт Алексей Соловьев түбэһэ кэллэ. 94 сыллаахха Венгрия Будапешт куоракка иккис буолбутум. Үчүгэй Олимпийскай үөрэнэ диэн барбытым. Турага кыайбытым, Иранияга кыайбытым. Молдова, Молдова финалга Молдоваҥҥа оттубутум. Анал стендэни аҕыс олимпиец, үс паралимпиада, биэс сурдолимпиада кыайыылаахтара, призердара киэргэтэллэр. Бу күҥҥэ училищеттан үс үтүөлээх маастар, 22 норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах спорт маастардара иитиллэн таҕыстылар. Маны барытын харайан, историяҕа киллэрэн, үйэ-саас тухары Роман Дмитриев аатынан спортивнай килбиэн музейа кэпсии туруоҕа. Нюргана Егорова, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.